Ale, ok. Alor, pou se kestion, kouma nou trouve, pwin la, li pa tro boukou, 2 pwin. Nou pe get kestion 57 la, hein, kestion 57. 2 pwin. E se enn kestion papie. Kan li ekrir li koumsa, vedir zin, lane se 98, omilie la, se ki papie sa, ek akote la, se ki nimero kestion ti ete dan lane la. Alor, zin 98, papie 1, kestion 3. Li dir ou solve the equation. Premie, tre inportan, se kone ki savedir solve. Alor, solve vedir find the value of the unknown, rod so solision, gagn valer seki nou pa kone. Ki zafer nou pa kone isi? Nou pa konn valer x. Alor, nou ena pou rod valer x. E ki nou bizin fer alor, si ena pou rod valer x? Pena pou al kas montagn, pena pou al servi quadratic formula nanye. Mem li ekrir quadratic equation. Li pa dir use quadratic equation, li. Li dir zis solve the equation. Alor, kan nou ena pou solve, mo trouve li dan bracket, apre is equal to 0, me mo krwar, pa ena zot ankor rapel sa, kan nou fer bann quadratic equation, ti bizin factorize, met dan bracket. Apre, lerla, si kan nou finn met dan bracket, nou met li equal to 0, ki nou pe fer? Nou dir either premie bracket 0, swa deziem bracket 0. Me li fini fer tou sa travay ki sipoze ena lao la, li. Li fini factorize, li donn nou de bracket la, ki nou bizin fer? Nou dir swa premie bracket 0, swa deziem bracket 0. Sinp tou. Ok, alor, savedir li vinn x plus 3 est égal à 0. Lerla nou gagn x est égal à moins 3, direk, direk sa. Kouma mo ekrir la, koumsa mem li ena pou kontigne. Pena pou al kas bracket, et cetera. Ou nek mete x plus 3 est égal à 0, savedir x est égal à moins 3. Swa mem, nou kapav mete either or, non, nou met direk repons. X est égal à moins 3 ek lot kote x est égal à half. Swa si ou anvi montre working, montre sa ti bout detay la, nou gagn drwa met li. Alor, 2x moins 1 est égal à 0. Nou avoy moins 1 par lot kote, li vinn plus 1. Apre, nou diviz par 2, savedir x est égal à half. Ou trouve, li mem pa'nn pran nou 1 minit, si mo ti ena pou fer li san explikasion, pa mem 1 minit. Kestion la, 2 pwin, li pa mem 1 minit, nou fini gagn so repons. Ale, mo kontigne avek so deziem parti. Kestion 58 plito. Express as a fraction in its simplest form. Alor la, kestion la, zot trouve li zafer diferan. Lao, ti dir solve, isi, li koz express as a fraction. Solve vedir rod valer x, isi, li pa'nn dir find the value of x. Li pa'nn dir solve, pena rod valer x, ou bizin fer li vinn enn sel fraksion. Kan nou gete, mo trouve ki li an de fraksion. Alor, laplipar dant zot inn bien travay. Alor, kan nou pou fer sa, nou fer enn zanr de LCM. Alor, nou multiply sa de bracket la ansam. Pa neseser expand li sa. Alor, li vinn x plus 3 fwa x. Seki ena ki expand, pa de problem. Me sinon, li sipoze vinn x plus 3 multipliye par x. Ek lerla, aster lao la ki arive, zot enn zanr de cross multiplication, sakenn multipliye ek so kamarad. Alor, 4 fwa x pou vinn 4x. Apre, ena plis omilie, pa bliye, plis omilie. Ek lerla, nou pou ena 3 multipliye par x plus 3, li vinn 3x plus 9. Pa bliye, nou pe multipliye laba, 3 fwa x fer 3x, 3 fwa 3 fer 9, pardon, 9. Alor, la, nou fer li vinn simple fraction, me selman li dir simplest form. Nou fer li vinn fraksion, me met li dan simplest form. Simplest form vedir kot kapav azoute, nou azoute. Alor, 4x plus 3x pou donn nou 7x. 9, malerezman, li pena okenn kamarad, kiksoz ki nou kapav azoute ar li. Alor, li vinn 7x plus 9, e koumsa mem. Ek anba, nou les li kouma li ete, x, bracket, x plus 3. Alor, ankor enn fwa, sa ena li 3 pwin. 3 pwin. Alor, akoz sa, zot trouve ki li enn tigit, nou pran enn tigit plis letan ki lao la, 3 pwin. Nou montre nou working tou, me selman li fasil. Kestion 59, li dir solve. Solve vedir rod valer x. Nomb de pwin, 2 pwin. Alor, kan nou ena pou al travay sa kestion la, savedir get so pwin avan pou nou kone ki kantite travay nou ena pou fer. Alor, just be careful, parski nou trouve ki ena enn minus andeor, apre ena bracket, ena minus ankor. Alor, just be careful with this. Alor, nou sinplifie avan. Savedir nou pou ena 7x, retire 4 fwa x, fer retire 4x, minus ek minus pou fer plus. Alor, fer atansion ek sa bout la, minus 4 avek minus 3, be minus ek minus vinn plus, 4 fwa 3 fer 12. Atansion, nou pa pe azoute la, li pa vinn retire 7, li pe multiply laba. Alor, li vinn plus 12. La, nou kontigne travay, 7x retire 4x pou fer nou 3x. Plus 12, nou avoy de lot kote, li vinn mwins 12. 27 retire 12, fer nou 15. E pa bliye, pa les li koumsa mem, li dir solve, savedir find the value of x, sa pa x sa, 3x sa. Alor, pou nou gagn valer x, nou nek ena pou tir 3 depi isi, anvoy de lot kote. 15 divize par 3, fer nou 5. Alor, this would be your answer pou kestion 59. Ale, tou dimoun swiv kestion 60. Nou apel sa enn word problem. Enn word problem, me li pa difisil si nou konpran bien ki pe arive ladan. Korek? Alor, nou swiv li bout par bout e nou esey met tou bann informasion ki nou dir as an equation. Korek? Alor, Amy is N years old. Setadir ki nou konpran, Amy, nou apel li A. Alor, A, ki laz li ena? Li ena N years old, nou apel li N. A ena N, fer kouma 9 an. A ena 9 an. Me li pa met 9, li met N, savedir li N. Bob, her brother, is 9 years older than Amy. Older than Amy, ki savedir? Par exanp, nou pran li ninport ki zanfan. Ale, dizon, nou pran li enn zanfan, fer kouma enn zanfan, Amy ti ena 10 an. Fer kouma dir la, li ena 10 an. Si li dir mwa so frer, li 9 an pli gran ki Amy. Ki laz zanfan la pou ena, frer la? Li pou bizin, si sa ena 10 an, lot la 9 an pli gran ki li, li bizin 19 an. Kouma eski mo'nn gagn 19 an? Mo'nn azout 10 ek 9. Me isi nou pena 10 an, ena N. Alor, kouma eski mo fer pou gagn Bob so laz? Mo pou pran so alfabe N pou azoute ek 9. Alor, N plus 9. Mo krwar mo kapav finn met li kot repons anba. Alor, write down expressions in terms of N. Alor, Bob's age, in terms of N, li dir, write down expressions in terms of N. Donk, mo repons bizin alfabe N. Alor, N plus 9. This is for Bob's age. Kontigne. Their mother, banna, zot mama, ena three times as old as Amy. Three times. Dan kestion la, li ekrir la, times, savedir multiplication. Trwa fwa ki zafer? Trwa fwa Amy so laz. Amy ki laz ena? Ena N years old. Alor, trwa fwa N ki vini, vinn 3N. Sinp. Korek? Li dir laba. Sinp, nou lir fraz, bizin kapav met li as an equation. Dernie, their father is twice as old as Bob. Twice vedir de fwa. Parey kouma once vedir enn sel fwa, twice vedir de fwa. Alor, two times. Two times ki zafer? Ki li ekrir akote? Li ekrir Bob. Bob ki laz ena li? Bob ena N plus 9. Me papa la ki laz ena alor? Li pou ena de fwa N plus 9. Me fer atansion, N plus 9, nou bizin met li dan braket. Parski li pa de N li, li de fwa N plus 9. Alor, si nou pe sinplifie li, nou sipoze sinplifie li, swa nou kapav les li dan braket osi, parski li pa dir nanye laba, li pa dir lowest term, li pa dir simplest form. Alor, seki nou ena fer, kan nou multiply, pa bliye miltipliye toulede. Alor, li vinn 2N plus, e 2 fwa 9 fer 18. Alor, 2N plus 18. Fer bien atansion, si dan workings, ou travay e ou met li 2N plus 18, me selman lor answer space, ou mal met ou repons. Piski enn kestion papie, non, sa enn papie 2, papie 2, ou kapav gagn ou pwin. Me selman fer kouma enn kestion papie 1, si ou dan ou repons final, ou mal ekrir enn kiksoz, ou perdi pwin. Mem ki nou pe trouve ki ou bien travay. Parski mo krwar nou trouv sa ki sinp plas sa, ki enn zelev inn mal met sa lao la, me anba li met li 2N plus 18. Lao li pa met li, lao pa met sa braket la. Me malerezman, pa pou gagn pwin. Be careful. Me sirtou pou papie 1. Papie 2, inpe plis lenient. Inpe plis lenient, nou kapav gagn pwin, me papie 1, li bien sever lor sa bann zafer la. Alor, nou get sa deziem parti la osi. Deziem parti, alor, li dir nou koumsa, the sum of the ages of the four members of the family is 139. Savedir sum, ki savedir? Sum vedir kan nou azoute. Ki pou azoute? Azout laz tou le kat manm de lafami. Ki sa kat manm la, sa? Nou ena Amy so laz, alor, nou fer li akote la. Amy, ki laz ena? Ena N. Apre ki mo ena? Mo ena Bob so laz, Bob ki laz ena? N plus 9. Mo ena their mother's age, mother ki laz ena? Ena 3N. Nou ankor pe azoute N plus 3N. Apre, nou ena osi, finalman, the age of the father, which is 2N plus 18. Alor, nou azout li ar 2N plus 18. E si mo azout tousala, komie mo sipoze gagne? Mo sipoze gagn 139. Kouma mo pe konn tousala? Parski li ekrir dan kestion la laba. The sum of the ages is 139. Alor la, nou azout tou. Korek, nou azout tou. Alor, nou pran tou bann N ansam. Enn, de, isi nou ena trwa. Alor, de plis trwa fer nou sink. Sink plis de fer nou set. E antou, mo ena set N. E lot kote, mo gagn 139. Retir sif ki ena par isi. Isi ki mo ena, mo ena nef. Apre, mo ena 18. 9 plis 18 fer nou 27. Alor, 139 mwins 27. Piski enn kestion papie de, ou kapav servi ou kalkilatris pou gagn repons la vit, vit. Sinon, la, nou fer li ansam la. Alor, 9 tir 7 fer 2, 3 tir 2 fer 1, 1 reste. Alor, 7 n est égal à 112, n pou vinn 112 divize par 7. Sa pou fer nou n la, lor kote 6. Alor, 16. Alor, n is equal to 16. Bon, nou fer kestion la enn sel kout. Anfet, nou pa'nn lir kestion, gete, inn dir write down. Premie parti, se write down an equation satisfied by n. Me kouma ou'nn ekrir sa bout la, la, sa, ou'nn fini gagn ou enn pwin. Samem ki pe rode la. Li pa dir solve, non, li dir just write down the equation. La, mo'nn ekrir ekwasion, mo'nn fini fer deziem parti la anmemtan, solve the equation, find the value of n, mo'nn gagn n est égal à 16. Hence, tre inportan, sa bann mo la. Ki savedir hence? Hence vedir servi informasion ki nou fek gagne. Ki informasion nou fek gagne? Nou fek kone ki n est égal à 16. Alor, pou servi sa informasion la, to find the mother's